musique, quand le vieil amphion, la cithare à la main, bâtissait les remparts de la ville thébaine, quand le bon Josué, soufflant à perdre haleine, ébranlait Jéricho de sa trompe d'airain. Certes, ils avaient tous deux leur rythme souverain, bien qu'un effet contraire ait couronné leur peine. Tous deux ont touché, poète et capitaine, à des buts différents, par le même chemin. Amphion, Josué, musiciens antiques, le temps n'a pas brisé vos instruments magiques, prévoyant qu'après vous d'autres s'en serviraient. Mais, hélas, dans nos jours aux muses difficiles, pour un ou deux chanteurs qui bâtiraient des villes, comme on en peut nommer qui les renverseraient.